Demat, me zo Jeanne, 15 bloaz on, e eilvet gwenn emaon gant Pialar. Neuze ni hon eus kroget ar raktresenn hor film, filmañ pep rummad evit 40 video. Gant Mewena hag Anna o deus graet ar film ganeomp. Peseurt loened? An nor? Ya. Dans. Marmousse. Très. Naontek, triwec'h, 17, 16, 15, ha Bedenn Diwan zo aet ar familh peogwir anavezan brav an dud hag aes eo koulz get ar re en Ba Bedenn Diwan zo bet ur stourm evit lakaat da bevañ ar brezhoneg. Ba lakaat a ra da anavet tud n'on ket anavet e Diwan peogwir ba get ar brezhoneg eo deuet. Me enfin èl ma gomzan brezhoneg a vez ma don-me bihan-tout. Enfin en elan dulat ma brezhoneg enfin pas chom e hag e Diwan enfin er skolioù. Alors, bah, Diwan, evidemment, zo bah, ur raktres eo lakaat da vivañ ar brezhoneg bah, ur gevredigezh èl ur ger enfin ur ger èl ur re all quoi. Ar pal a zo gwareziñ yezh ar brezhoneg. Evidon Diwan eo un aozadur dreist o difenn, enfin evit difenn hon gevredigezh e brezhoneg quoi. Ar yezh hag Sevenadur. Ar sevenadur ivez. Sevenadur Breizh ar festoù-noz. An eñvorennoù gwellañ quoi. Bezañ diabarzhiad, bezañ emren, kemer an transportoù. On ar bloavezhioù lise dreist-holl n'eus plijet din kalz. Ar beajoù zo eñvorennoù mat ivez, non? Ah ya. Beajoù ivez, an eñvorennoù gwellañ oa beajoù dreist-holl el lise. Kod darempredoù gant ar re yaouank, tost deus ar yezh ivez. N'eo ket ur skol voutin c'hoazh lakaomp met Ar pezh a chom heñvel soñj din a zo ar fed e vefe ur c'housva. Aze a ra enfin a ra un dra disheñvel evit ar skol peogwir zo ur vuhez en diavaez eus ar c'hentelioù a zo pinvidik quoi. Doum, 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 nana, doum, doum, nana, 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 doum, nana, doum, doum, nana. Selaouit mat, kozh ha yaouank. M'ho pez amzer e kanin deoc'h. Un istor brav, un istor hir, a-wechoù flour, a-wechoù kriz. Ni zo ur strollad, mignoned. En em gav mat holl asambles. Met gwechoù zo ne vez ket aes. N'eo ket vakañsoù hor buhez. Una Gwened, labour a vez. Er skolaj a-hed ar bloaz, vezomp holl asambles, vezomp holl asambles. El lec'h-mañ e c'hoarveziomp a bep seurt traoù. C'hoarzhin leñv ha pennfolliñ, bokad ha tabutal, bokad ha tabutal.